Nah, terus kapatnya makin niki arah ile kita niki tersebut asyahidu ats-tsalitsu li hadits tawassul Adam. Nabi ojok Nabi niki dikulung sami jamaah ke. Nabi jari masih kalau nendek tulung ojok Nabi salah lain lagi itu ndek jari nabi-nabi masa mandi milih bertawassul ojok Rasulullah. Nabi Adam ngending tulung ojok Nabi Muhammad. Nabi kena niki apakah ngending tulung ojok manusia termasuk syirik? Oh, ndek syirik niki. Kemudian tunggu makin lalu goyak awat ujung dokter syirik dong jarin. Syirik jarin. Ndek. Karena yang program sami niki adalah ihtiram hayu. Tapi si baru yang program sami ingin tolong ojok dokter orang di jari hawa isi bodon korek dem tenjak lalu mandi ya. Aneh bu dokter pak dokter anak ini melangkah dia tolong di balap kalut. Nah niki artinya kita memohon kepada Allah Ta'ala lain niki lagu dengan sebab manusia. Kalau meyakini dokter niki dari pesalah bidon ya bisa luar akidah niki. Jangan kita yakin. Tapi yakini Allah Ta'ala dari pesalah, Allah Ta'ala dari pesakit. Ya, ini bila ada niki ada sendiri sugul dengan akidah. Paham niki? Jari muah hamsa suntik tebe muah je dokter rorok orang gini jari niki enggak kan korek saya masalah dokter je pada mari ke sembilan manggil cuma jadi saya menurut ada niki Nabi Adam ini tolong ujung Nabi Muhammad padahal Nabi jari tawassul wajib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, sampai dengan tolong saya Nabi ada pasti tahu Nabi Muhammad ini dengan nomor sekian. Ini Allah Subhanahu uli nomor sekian. Jadi Allah darat lain buat lagi darat yang kanan lebih dari Nabi Muhammad yang pokok contoh boleh bijak apa lingkungan Muhammad misal Muhammad ni jadi muhabbe kan ya mesa lalu mengkata montir simpangan terus makanan menjaga minuman menjaga dengan ya masuk makanan salengit-lengit isim kangen unana domsa lain dia mengalur hati bisa pahli yang terkangen gila go lebihan namun kangen. Nah itulah nomor satu. Dan Nabi Muhammad ini nomor sekian dia terkangen insya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya pemilik tolong Nabi Adam niki Nabi bahasa Nabi Adam أصاب آدم الخطيئة عظم كربه واشتد ندمه فجاءه جبريل عليه السلام فقال
Nabi Adam menggawe suku kesalahan sami jamaah. Wan gawe pelanggaran dari Allah Subhanahu wa taala. Melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala. Datangin si malaikat Jibril. Adam. Bahasa malaikat Jibril. Mere perintah mojok pintu taubat. Mumiak tu yang lain bahasa malaikat Jibril ini tampuna masya Allah Subhanahu wa taala. Qala bala ya Jibril. Oh, melihat lalu tampunan bahasa Nabi Adam. Terus kun fi maqamika alladhi tunadi fihi rabbaka wa masjidhu wanda. Wes bahasa malaikat Jibril. Wes setam sebelum dia. Falaisa syai'un ahabba ila Allah minal madhi. Dinara sesuatu paling tekanan si Allah kecuali memujinya. Yang bersyukur bersuruh puji Allah, suruh zikir, suruh bertasbih, suruh bertahlil, berzikir, bertamjid. Jadi Nabi layak wah masih keperintah marak niki sami jamaah sekian berlaku luar biasa menaik Rasulullah yang berdakwah ni. Qad na'lamu annaka muqta'am wa Nabi Muhammad bersama Malik Allah Subhanahu wa taala. Qad yadiku sadruka muqta'am wa penyusahan ini dalam hati dia Malik Allah. Nabi bahasa Malik Allah suruh Nabi Muhammad pasabih kuat batas tasbih. Munarak dengan pesakit angan wibu munarak nabiara niki penyusah kuat bertasbih bukratan lemat ke malam dia perintah Allah untuk Nabi Muhammad ketika berdakwah tutup balung penyusah berdakwah layak Nabi Muhammad ini. Suruh insyaallah Subhanahu wa taala kuat bertasbih. Nggih. Wanggah. Nah, terus wah disuruh Nabi Adam niki si malaikat Jibril fa'aqulu madza ya Jibril. Apa ya kuning ada campuran oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang Maqul la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ia ulintajah mereka Nabi Adam si mereka Jibril. Mengapa ada niki ribut? Ia welita lagi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada sekampunan dosa di ibu ni ya welita niki dekat muji Allah Subhanahu wa taala. Dan harap Tuhan selain Allah taala dan harap yang barang ni kekuasaan niki selalu kekuasaan bumi langit niki milik Allah Subhanahu wa taala. Paham maksud niki? Ya disuruh Nabi Adam isi malaikat Jibril ada sakones kesalahan. Nah, terus kedua Nabi Adam kedua niki bertawassul untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam
Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin alaika. Qala Allah. Manik Allah Ta'ala wa nabaca nabaru. Ya Adam wa ma yudrika bi Muhammadin. Apa penawan dari Nabi Muhammad no? Adam, manik Allah. Saya Nabi Muhammad no. Qala ya Rabb, rafa'tu ra'si fara'aitu maktuban ala arsyika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muk angkat ulu bahasa Nabi Adam niki wah cengat ngengat muk serut tertulis dari aras Allah Subhanahu wa taala kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, di nara tertulis Nabi selain Nabi jamaah dari aras niki aran Allah Taala aran Nabi Muhammad. No, tertulis tu. Tapi kena niki darah malik mulia makhluk Allah kecuali Nabi yang logos Nabi Muhammad. Fa'alimtu annahu akramu khalqika alaik. Ini yang pernah bahasa Nabi ada aran Muhammad ni manusia makhluk paling mulia milik ciptaan Allah darah malik. Yang pun menarak bijak sami jamaah tulis senaran Muhammad. Ada mau berkah arah Nabi Muhammad. Ini teman saya tulis dengan barat. Dengan barat John arah. Terus Nabi arah Louis. Nabi arah Farel. Coba Muhammad, Abdurrahman, Abdullah, ya, bija niki ada sah dengan lemak niki manusia yang terpanggil sesuai dengan arah. Rasulullah tapi arahan bija jadi awali dengan Muhammad. Paham niki? Lemak tempur untuk jalur kiamat. Nabi tempur Lennon misalnya George Bush lagi ini coba Muhammad lah bagus ganti tempur niki lalu makin yang perlu kami berjalan-jalan niki jadi lagi jari ini ijo dari arah imo. Nah, lemak niki ya tempur sesuai dengan arah. Yang pun perbaikilah, perbaguslah nama kalian. Bahasa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dua dalil niki sami jamaah mengatakan bahwa betapa Nabi Allah ini besarnya, betapa tingginya derajat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pun ya dari wirid sholawat ini ada saat mau kelebihan syarat wirid sholawat. Gitu. Allah Allah mana 10.000 sanggup. Ada 100 ringgit. Saya dah mampu 10.000 lah mau buka terus. Nah, sawah tasah ya. Dimai ida penyandik ni biasa. Kalau ada dewan ni kita berat. Nabi-nabi ni kita mulai ya berat doang. Pihak balik berat awal-awal. Pihak majlis, pihak sekolah berat. Kalau pada akhirnya mana-mana ya kita anggap itu ada riba. Kemudian pelonggar cuma bini nabi yang paling berat. Darah. Gitu. Jadi buat abad niki sami jamaah berarti pasti wah gawat dosa. Ya bahasa ulama
Saya apa meleng ke malam sembahyang tahajud berarti wong gawe terus berarti malam berarti sembahyang arep doa terus. Jadi alhamdulillah mungkin niki nekah dia mudah-mudahan ada manfaat untuk keluarga kami dan kita dapat mengamalkan Nabi seisin pengajian sabarok kesun ulama kesun Nabi niki bisa kita jalani karena Rasulullah SAW berkata man amila bima alima warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Saya sagawe baur ngaji ibu. Baurnya ngaji mau menggawean praktek yang tebing ilmu tidak disangka sangka. Sire tebing penuh ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala wallahu ta'ala sampai niki atau dia kurang lebihnya yang tunas ampura atau ngabuk ampura walillahil hamdu wal minna wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, demikian pengajian pertama kita disampaikan oleh Bapak Guru Haji Azhar Azmi. Alhamdulillah berkah beliau merupakan alumnus Pengajian Makkah Mukarramah. Dan yang kedua nanti insya Allah pengajian akan disampaikan oleh Tuan Guru Zaki Maulana. Beliau juga alumnus Yaman induminya para wali atau wali top Yaman. Alhamdulillah. Nah, sebelum berlanjut ke pengajian kedua yang sedikit menyampaikan pengajian undangan pengajian di Yerusalem Agung ke bawa aja. Insya Allah dilampaikan maulid baru atau lah. Perlu undang guru bahasa Bapak Yunus kedua sini kedua maulid kedua lain dan mengundang Polri internasional. Ya, menang kuliran juara sket asal Lombok persis mirip Marlon Muhammad ruwen manusia pada dan biru mulut kaki mata pada dan biru sekali kaki petir sekali nafas luar biasa dia hadir lima ya akhlak pengajian di bawah aja ya masa kali oh di rumah sekali tak boleh malu dek ngaji oh ngaji dah malu gitu dia malu oh, di Japura seperti wah sampai mungkin baru lagu Malik mengingatkan untuk kami saat datang di sampai seperti ini dikit hingga pengajian kedua dikit si bapak pengurus sekaligus pengasuh majelis taklim yang untuk itu marilah kita ikuti pengajian yang kedua akan disampaikan oleh Akhina Al-Muhtaram Bapak Tuan Guru Yaki Maulana kepada beliau kami persilakan. Oh, masya Allah. Bu, ngandut terus. Ya, pira cek mulut iki. Leman mah. Udah aku rasa lu-lu memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi'amdihi al-mukhtar man da'ana ilaihi bil izni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubassiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yawmil akhirah. Amma ba'du, saya ayuhal muhtaramun dan para tuan guru, para asatid
Nakhusu bil zikir yang sama-sama kita muliakan dan hormati Ayahanda Tuan Guru Haji Fihiruddin. Pada Ayahanda segenap para tokoh agama, tokoh masyarakat, Al-Mukarram, Akhina Al-Kiram, Tuan Guru Haji Azani, Ustaz Adrian, dan segenap para hadirin hadirat jamaah pengajian rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan pagi menjelang siang hari niki yang belum sami masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, masih diberikan keafiatan sehingga dapat pulih rauh hadir meringankan langkah kaki kita menuju tempat yang penuh dengan keberkahan niki, tempat yang insya Allah akan memudahkan jalan kita menuju surga. Semoga dengan langkah yang kita langkahkan ke tempat niki menjadi sebab Allah mudahkan semua urusan kita, menjadi sebab Allah gampangkan semua urusan kita, menjadi sebab Allah ampuni segala dosa salah khilaf kita, menjadi sebab Allah kabulkan semua hajat-hajat doa kita. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah bisri asraril Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim wal Jamil. Ini para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Ini tidak terasa makin niki kita sudah berada di bulan Rabiul Awal, sudah lewat pertengahan bulan Rabiul Awal. Tidak terasa. Perasa sak puasa, makin mulut. Perasa sak mulut, makin malikat mulut. Ya, mulut diri. Rabiul Awal dulunya adalah bulan biasa. Rabiul Awal dulunya bulan yang tidak istimewa. Setelah lahirnya baginda Nabi Muhammad di bulan Rabiul Awal, maka Rabiul Awal ini menjadi bulan yang sangat mulia, bulan yang sangat istimewa. Membelet ngaji makin gak doa terbahas tentang maulid Nabi. Kadang sekek jamaah niki sampun ngenten niki serengah. Nggih. Maka ada sampai asyik tuan guru, ada sampai ambil tekulah kaki ini ya. Makin tekulah kaki, iya sampai ambil tu masjid jami ini. Hanya seputar-putar dikit saja yang akan disampaikan. Karena tuan guru juga tidak tahu apa yang sudah dibahas kemarin di tempat lain. Lagu intinya, dakaknya 2, 3, 4 kali terbahas. Adin arak dari pengengat. Ada narak dari pengingat, kembali makin ngaji doang sejam 2 jam, ngerti ibu-ibu, ngerti. Maka nolek lupa tentuluk sadar doang lupa tentuluk, apalagi pengajian sejam 2 jam baru ini. Baru pengajian dari Al-Mukarram dari saat pertama, jelas tapi dek, ingat tapi dek, tunas tapi kesuruh amalan baru. Alhamdulillah ingat. Makin ditambah pengajian siang lupa salah. Intinya nggih dakak tiap 2, 3, 4 kali mau sak barak niki nggih adin arak tetap jadi pengingat. Oh, waktu masjid jami nanti kejuring balik terbahas. Waktu itu berat mau ajan. Nggih Malik iya terbahas. Nggih semua berhubungan dengan Maulid Nabi. Semua berhubungan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagu paling inti yang perlu sami hadir di setiap acara pengajian Maulid. Pengajian-pengajian yang diadakan pada bulan Rabiul Awal. Pengajian-pengajian yang diadakan di masjid-masjid dalam rangka memperingati Maulid adalah awon-awon yang terbaik dari baginda Nabi Muhammad yang harus kita bawa pulang ke rumah dan kita amalkan. Awon-awon sesungguhnya niki bukan pesaji atau penamah. Awon-awon yang sesungguhnya bukan bebalung, beberok dan lain sebagainya. Awon-awon sesungguhnya bukan renggi, opak-opak yang gampang hancur dan berantakan. Dek niki awon-awon sesungguhnya. Awon-awon sesungguhnya ketika pulang dari majelis maulid adalah bagaimana kita ambil satu awon-awon dari baginda Nabi untuk bisa kita praktekkan di rumah masing-masing bersama keluarga dan dalam hidup bermasyarakat. Nabi niki akhlak mulia dari baginda Nabi Muhammad.
Kalau sudah akhlak baginda Nabi ini kita amalkan di rumah, bertuah tahu amalan Nabi, amalan isi baginda Nabi dalam kehidupan sehari-hari, ada tuah tahu tirut bagaimana cara baginda Nabi bertutur, bagaimana baginda Nabi berjalan, bagaimana baginda Nabi bergaul dengan sahabatnya, maka insya Allah kehidupan yang pelunggu sami ini merupakan kehidupan yang istimewa. Dena rakyat kesedihan, dena rakyat sesuatu yang akan melelahkan, tidak ada sesuatu yang akan merugikan, hidupnya akan tenang, tentram, damai jikalau akhlak baginda Nabi ini bisa kita amalkan di rumah masing-masing. Kira-kira bau ti amalan ada cabaran ini. Acuh. Pernah seorang tabi'in datang kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Wikan marang tabi'in tu. Tabi'in. Ini kidaya terbalik. Tabi'in. Sekelompok orang yang hidup di zaman sahabat yang belum pernah bertemu dengan baginda Nabi. Dan wah berdait kajian baginda Nabi enggak, kajian berdait para sahabat. Akhirnya salah satu tabi'in datang kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya Ali, akhbirni kaifa Rasulullah, akhbirni kaifa akhlaquh, akhbirni kaifa masa. Ya Ali, coba ceritakan pada saya bagaimana akhlaknya baginda Nabi. Coba cerita berbicara dulu baginda Nabi ini. Coba Ali cerita berbicara ngeraos, berbicara lampak, berbicara bersikap baginda Nabi. Coba cerita. Arah itu itu berait kerja baginda Nabi. Sebelum menjawab itu, Sayyidina Ali mengatakan, Sida nani pira umur? Oh nani umur 3 dasa. Oh menujak cerita tentang dunia ini selama 3 dasa tahun umur. Oh 3 dasa tahun umur coba cerita selama 3 dasa tahun umur apa sak tahu tentang dunia ini. Oh anu luwe dan tahu ya cerita semendak waktu tadi. Andai kata cerita tentang udaranya tidak akan habis. Andai kata cerita tentang daratannya, tanahnya tidak akan habis. Jikalau aku ceritakan tentang airnya, lautan, sungai, dan lain sebagainya, tidak akan habis. Nikmat malik cerita tentang tumbuh-tumbuhannya. Nikmat malik cerita tentang makhluk hidupnya. Nikmat cerita tentang semua yang ada di dunia selama 30 tahun yang aku ketahui. Maka waktunya tidak akan cukup. Kemudian apa kata Sayyidina Ali? Berbeda kayak cerita tentang baginda Nabi yang Allah sendiri katakan dalam Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim. Akhlak baginda Nabi ini adalah azim, kata Allah Subhanahu wa taala, disandingkan dengan nama Asmaul Husna. Allahul Azim. Ini akhlak baginda Nabi azim, kata Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha Azim saja memuji akhlak baginda Nabi azim, sangat luar biasa, istimewa, sangat besar, sangat agung akhlak baginda Nabi Muhammad. Bagaimana aku akan ceritakan engkau tentang akhlak baginda Nabi yang Maha Azim saja, mengatakan akhlak baginda Nabi niki azim, sedangkan engkau menceritakan tentang dunia yang sedikit yang Allah sendiri katakan dalam Al-Qur'an, wa mal hayatud dunya illa qalil. Biasa dengar mata ulgurun. Makin ja qalil. Wa mal hayatud dunya illa qalil. Kehidupan kita di dunia ini sebentar, sekecil, sekecot, nah biaran, paling sekedik balik, sekecil, senyolet, hanya sedikit. Allah sendiri yang mengatakan kehidupan kita ini di dunia hanya sebentar saja. Bagaimana aku akan menceritakanmu tentang akhlak baginda Nabi yang azim, sedangkan engkau menceritakan dunia yang sedikit saja tidak mampu, kata Sayyidina Ali. Lagu mana-mana masa ni. Mana-mana barak sekek doa akhlak baginda Nabi, adik sak bau amalan ni balik. Nah, nikilah awon-awon yang paling penting yang harus kita catat, yang harus kita resapi, yang jauh oleh dari awon-awon oleh elik pengajian niki. Kayun kira-kira niki. Niki akhlak mulia baginda Nabi yang sangat luar biasa diacungi jempol. Nabi niki baginda Nabi tidak pernah dendam. Ini mikir dah dulu tergantung. Baginda Nabi ini tidak pernah dan wah dendam, dan wah meri elek dengar. Walaupun beliau dizolimi, beliau tidak pernah dan apalagi sampai balas dendam. Baginda Nabi tidak pernah dendam dan tidak pernah balas dendam
kalaupun balas dendamnya dengan kebaikan. Baut berani ke? Arak dengan raosan, nun batang. Macam ditekan terfitnah. Yat onjar napa yat adia. Adet yang onjar napa beda kata dengan lain. Adet yang adean masih sakit tangan. Paling tepat ikuti akhlak baginda Nabi, lalu unjuk renteng belian anggur 3 kilo muatungan. Niki adalah balas dendam yang terbaik. Balas dendam yang paling baik kata ulama adalah berbuat baik kepada orang yang telah menjahati kita. Baut deh kira-kira pada niki. Manojak sodakallah. Iya tapi ngawon-ngawon niki kehidupan kita dijamin dunia akhirat bahagia. Dan mungkin dia bahagia dia catirut akhlak baginda dan wah dendam. Dan wah balas dendam. Kalaupun balas dendam, beliau dengan kebaik. Sopok cerita beliau niki berdua tetangga dengan Yahudi. Beliau berdua tetangga dengan Yahudi. Gak porok dengan Yahudi tetangga baginda Nabi niki demen wasaminan baginda Nabi yang sogol berangkat juk masjid. Dia sudah siap dengan kotoran unta, disiram baginda Nabi dengan kotoran unta. Makin berangkat baginda Nabi subuh disiram dengan kotoran unta. Makin berangkat zuhur disiram dengan kotoran unta. Kira-kira adik budi tetangga berani kiat kebe. Baru ya lampak ngaji sugul balik, lampak ngaji di majlis taklim ini joring. Temper si tain jarah. Buyat kebit kira-kira adik budi tetangga berapa niki. Apa lelo? Lihat, ini akhlak kita. Lihat akhlak baginda Nabi Muhammad. Ketika beliau dihalangi, dizolimi seperti itu, dilempar kotoran unta di pakaiannya, beliau hanya tersenyum. Balik ke rumah, ganti baju, keluar lagi. Mau berani kayak gitu-gitu? Berangkat Nabi Muhammad SAW salat zuhur ke masjid. Sudah siap ini tetangganya yang Yahudi niki, dengan kotoran unta dilempar lagi kepada pakaian baginda Nabi Muhammad. Baginda Nabi Muhammad hanya tersenyum. Hanya berdoa, ya Allah berikan dia hidayah. Dia tidak tahu ya Allah. Senyum dan mendoakan orang niki. Nah ya niki salah satu poin juga. Pelajaran buat yang belum sami. Kenapa ulama-ulama kita, kenapa para masyayikh kita, khususnya yang di Timur Tengah, kenapa putra-putri mereka menjadi putra-putri yang soleh-solehah, alim-alimah. Kenapa? Karena doa dari orang tua. Berembi-rembi ketelengan anak, dan was sempata, dan was sumpah. Dakan menu ketelengan anak, jadi si jempata. Allah yahdiku nih. Semoga Allah memberimu hidayah. Karena Allah yahdik. Melelombong zaman wahara anak, tulis sedikit dik doang padu. Apa nih? Nah aneh. Ketika ulama-ulama kita anaknya nakal, istrinya bermasalah dan lain sebagainya didoakan. Isi nyempata niki doa. Allah yahfad. Semoga Allah menjagamu. Allah yahdik. Semoga Allah memberimu hidayah. Niki baru teleanak sekali. Setan ni nak anu ni. Berbeda dan dek sini teleanak menikah doa dengan saya doa. Ben terzolimi, ben jari dengan toa. Akhir terkabulan, nenggih pasal malaikat terdoa terus. Akhirnya pun siri terlebih bijajari. Bapak sili elek sebini masih pih apa-apa ruang anu niki bisogol si sempatan. Doakan Allah yahfad. Allah yahdik. Insya Allah dengan doa tersebut akan merubah sikapnya, akan merubah sifatnya. Seperti yang dilakukan Rasulullah. Kenyangkian barak nikah baginda Nabi hanya tersenyum dan mendoakannya Allah berikan dia hidayah fa innahu la ya'lam. Dan tawon ya Allah, dan tawon dia ya Allah doa dan mau hidayah. Akhirnya masuk baginda Nabi, keluar lagi. Begitu setiap hari, setiap baginda Nabi berangkat ke masjid, berangkat ke luar rumahnya, pasti selalu ada Yahudi niki menghalangi.
Entah dihalangi dengan kotoran unta, entah dihalangi dengan ucapannya yang menghina baginda Nabi, entah arak bain tanya kedah baginda Nabi, adin sabur melapak jok masjid. Adin berdui tetangga barak ni kiat kebek. Hah? Atasaan badal sudut balik. Lihat akhlak baginda Nabi, dibiarkan dinikmati oleh baginda Nabi sampai suatu hari tetangga niki dia narak penggita. Keluar baginda Nabi berangkat subuh dia narak ruan penggita. Yang belai sak biasa berganggu di julur balik mangkat narak ruan. Berangkat baginda Nabi zuhur dia narak ruan penggita. Berangkat baginda Nabi asar dia narak ruan penggita. Mulai resah dan gelisah baginda Nabi. Khawatir baginda Nabi, kaya lain biasa tak berganggu julur balik mu Nabi dia narak penggita sopok jelu pasal baginda Nabi. Mu kira-kira peluguh niki. Adik boleh tetangga sak tetap ganggut bilang jelu bilang waktu mu sulung-lung dinarak penggitaan berbiangan. Cemoh. Oh, alhamdulillah dinarak penggitaan. Cemoh. Alhamdulillah dinarak ruan berganggu nani. Tapi beda dengan baginda Nabi. Lihat akhlak baginda Nabi. Resah, gelisah, khawatir beliau kaya bijak lain sebetul ke ni. Biasa saya elok kelemak sampai kebian arak bayi di julur balik letih ganggu. Munani narak ruan penggita. Sampai beliau maghrib berangkat ke masjid, tanya kepada sahabat, sahabat, nggih, arak seri om tetangga Fulan bin Fulan. Yang mana ya Rasulullah? Hanu ada julur balik kan? Oh, Fulan bin Fulan. Duh, ada julur Dr. Heni tu kayak keruk-keruk baik. Tapi maksud niki sedang sakit. Oh, yang sakit Rasulullah pakai kriuk ruan, ada keruk-keruk yang sakit lah ruan tiga. Tambah khawatir dan gelisah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bertiang peluguh boleh tetangga tetap ganggu yang peluguh bertengah sakit berbiangan. Hari jak kocok. Tahu bida penani di sambil kelingitan. Hari jak jerih muda. Itu akhlak kita. Bagaimana akhlak baginda Nabi? Khawatir baginda Nabi, gelisah baginda Nabi. Kenapa? Karena ini orang tidak tahu apa-apa sekarang sakit. Gelisah akhirnya menyegerakan beliau pulang ke rumahnya untuk menjenguk si pengganggu tadi. Sampai beliau ke rumahnya dicarinya istrinya, Ya Humaira, Ya Humaira. Baginda Nabi niki kalau panggil istrinya tidak pernah memanggil dengan panggilan yang tidak. Dan wah empuh sebini niki dengan panggilan yang aneh dipanggilnya Humaira. Wahai istriku yang cantik jelita, yang wajahnya putih kemerah-merahan. Yo, palangan ni. Baginda Nabi kalau panggil istrinya itu dengan panggilan yang indah-indah. Sayangku, kekasihku, pujaan hatiku. Beda kata bapak-bapak di balik. Ini jaga sak terkawin doang tersebut tepeng kata senida. Woi gas terkawin barak maksud beliau baru bila ini mokah boleh. Inah bila ini nah ni ni. Menyekan kedak jangkah ni mokah ni nah. Bila cara bikin ni nak kasakah tu. Arak barak ni kira-kira. Arak. Eleni kira. Hambai nak tangan coba. Demen terkawin doang dan tepang sebut arang senina. Demen kah terkawin foto kedoang menjebut. Mau gimana aku ni? Mudah minum kedak telata tapi naan kupi sekedi lain balik suara. Ada hak bokeh ni kasakah tu. Astagfirullahalazim. Lihat akhlak baginda Nabi. Dipanggil istrinya dengan panggilan yang indah. Ya ampun, nggih. Kehidupan rumah tangga baginda Nabi itu terasa indah karena memang mulanya dari baginda Nabi. Berbarak pelungguh berbin dan yang maik periapan ibu, berbarak menikah dan tempuh. Coba empuh solah-solah sayang, bijak lain saya setia. Maka pedis panas terasa seperti bebalung. Apa-apa yang terperiapan masih akan terasa enak karena dibuat dengan cinta dan taunangan saat tempuh sayang la ilaha illallah, masakannya ikhlas dia masak. Lagu sebaliknya yang berseda rumah tangga niki pertama karena itu
Ben wampuh seninen. Dek. Akhirnya istri yang dipanggil seperti itu masaknya sembarangan. Aku lihat, kok kena jadi anu aneh nih. Tidak ada keikhlasan, kenikmatan dalam melayani suami. Kenapa? Ya ini, karena tidak ada akhlak baginda Nabi yang dipraktekkan di dalam rumah tangga. Gih, ya ampun kadang bapak-bapak niki banyak kan ngopi di luar. Demenan ngopi juk tuh bawa bunut darah do perayu kerami seperti apa kerami. Gile julun matra niki bapak doang isi darah ibu-ibu. Anggi sampai malam niki rame-rame diri sampai subuh bawa bunut niki dengan tutup. Si rame-rame diri dengan ngopi ya kembe ya dah melalu bapak niki ngopi niki. Ya kembe. Ia bercata dan tepinak. Baru datang pelayan, Pak mau teh apa kopi? Oh kopi, tanuan, kopi nikmat belakuk mantap. Tanuan. Terus yang kedua yang melayaninya cantik. Maka datang balik capek-capek kerja di luar, capek kerja di bangkat, capek kerja di kantor, oleh-oleh berharap bertemu bidadari, maka datang balik ingat senina jangan begutu. Bulun kebah maka antelai mu'amul masih hambulan sudah acah nikmat mandi aneh kembek pinat kupi timur kone dia kupi gula pinat diri dia unin dan sambil tendas gudur berembit tanya ini betah niki bapak-bapak niki balik karena dua belah pihak nih harus sama-sama saling mengerti. Dek ibu doang hadir ngaji, bapak dah hadir ngaji. Kenapa? Supaya akhlak baginda Nabi bisa dipraktekkan di dalam rumah tangga. Orang baginda Nabi lagu dulu sebini ini sih. Walaupun banyak istrinya, beliau tetap adil, seadil-adilnya, cerdas. Beliau bagaimana mengatur kehidupan rumah tangga bersama istri satu, istri dua. Beda kan yang dulu. Harap bapak berdua sebini telu. Sak pertama telu anak. Sak pertama anak kuliah. Sak kedua SMA. Sak ketelu baru lahir. Serina kedua berdua anak sakit masih TK. Serina ketelu baru terkawin. Telu sebini niki bilang bulan pada 2 juta tapi kepe. Adil dek niki. Yo, pada 2 juta. Hah? Kelihatannya dari nominal porsinya adil 2 juta lagu kebutuhannya lain sak paling cemoh sampai sak baru terkawin tuh sanjang teten 2 juta biasa ada sembihin. Tapi lihat akhlak baginda Nabi bagaimanapun caranya beliau tetap bersikap seadil-adilnya kepada setiap wanitanya, kepada setiap istri-istri tercintanya. Pernah suatu hari baginda Nabi niki sangat-sangat romantis dalam rumah tangga. Pernah baginda Nabi niki sedang di rumahnya Siti Aisyah. Beliau memperlakukan Siti Aisyah dengan sangat-sangat indahnya. Beliau memperlakukan Siti Aisyah dengan sangat romantis. Sampai pada malam itu Siti Aisyah merasa baper. Nabi kena baper. Melayang-layang. Terbuai asmara oleh keharmonisan, oleh keromantisan baginda Nabi Muhammad. Dan tonangan si Siti Aisyah malam nikah. Si cemoh lalu menikah dan terperlakuan si baginda Nabi. Akhir meniki bahasa Siti Aisyah hara. Siti Aisyah pesaan paling muda. Umurnya di antara yang lainnya. Pasti manjanya niki lebih. Ya Rasulullah isi. Bani mende elek julun sebini imsak lain. Barak kan aku besak paling hobok kangen. Menantang Siti Aisyah kepada baginda Nabi. Berani tidak Rasulullah mengatakan di hadapan semua istrinya bahwasanya Siti Aisyah lah yang paling disayang. Apa bani dek kira-kira? Piring jembung dibelah suara. Apa kata Rasulullah? Oh iya, tentu nanti aku akan sampaikan kepada mereka. Kemudian Rasulullah mengambil anggur, kemudian disuapinya anggur tersebut kepada Siti Aisyah. Tambah melayang baper Siti Aisyah, Rasulullah berpesan, ya Aisyah, jangan kasih tahu yang lain, begini caraku memperlakukanmu pada malam ini. Tambah tersipu malu Siti Aisyah, enggih ya Rasulullah. Senang.
Ternyata di malam berikutnya ketika giliran di istri yang lain, Rasulullah melakukan persis hal yang sama seperti yang dilakukan kepada Siti Aisyah. Membuat istrinya merasa nyaman, membuat istrinya merasa tentram, membuat istrinya merasa baper, merasa melayang-layang dengan sikap dan romantisme kehidupan rumah tangga baginda Nabi niki. Sampai suatu saat, baginda Nabi juga mengambil anggurnya, disuapi kepada istri yang berikutnya. Setelah disuapi, baru baginda Nabi pesan, jangan kasih tahu yang lain, begini caraku memperlakukanmu. Persis seperti yang disampaikan kepada Siti Aisyah. Di istri ketiga begitu juga. Beliau membuatnya melayang-layang, terbuai asmara oleh rayuan baginda Nabi Muhammad. Romantisme kehidupan rumah tangga baginda Nabi Muhammad luar biasa. Sampai istrinya tersebut melayang-layang, terbuai asmara, langsung disuapi dengan anggur oleh baginda Nabi. Setelah disuapi, baginda Nabi berpesan persis dengan pesan yang sama. Kah barak lain menita kape. Kenapa? Ini bentuk keadilan baginda Nabi. Ada yang saling cerita. Pasti akan ada riak-riak cemburu. Wah kabarak mesak dia pengonek. Melayang-melayang. Istrinya dibuatnya oleh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai waktu yang ditentukan, yang ditunggu-tunggu Siti Aisyah tiba. Berkumpul para ummahatul mukminin. Baun kira-kira bapak kumpulan para madu ni. Baun apa ni? Baun bersama aja madu bu. Saling pogot terus. Lihat, mereka berkumpul di hadapan baginda Nabi waktu yang ditunggu oleh Siti Aisyah tiba. Ya Rasulullah, di antara kami ini para istrimu, saya paling mengkangen bahasa Siti Aisyah. Ada bapak-bapak yang tetes barang nikah saya itu dia berjawab. Bandit jawab kena satu. Tepelar si hauda. Ada yang jawab baca. Tepelar si hatoa. Tapi lihat baginda Nabi Muhammad dengan kecerdasannya beliau mengatakan, sak paling mekangen di antara senina-senina sak maksuapan anggur pada malam itu. Saya tersuapan anggur, kelaput akhirnya semuanya tertunduk malu. Aku kena. Adil dek baginda Nabi niki. Bau dek tamalan si bapak-bapak niki. Aman dek bau dek coba-coba amalan sunnah sosokek niki. Munggaan paling laku terus amalan sudah Rasul dulu nih. Wah pire salawat membaca bilang jelu. Wah pire sunnah Rasul akhlak baginda Nabi yang kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Mun kebi selulung langsung loncat jok hak mendir. Masna wasulah sa'war rubak wahara ila Al-Quran. Lagu dik baca ayat selanjutnya. Tersurun pendeta adil jadi intiga gawe. Jelas kira-kira ni bu. Kembali jok cerita baru baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi niki khawatir mendengar orang yang menzoliminya niki sakit. Akhirnya cari pulang ke rumahnya, ya Humairah, coba pinaat makanan seistimewa dulu. Kemudian Siti Aisyah membuat makanan yang istimewa. Setelah makanan jadi, baginda Nabi membawa makanan tersebut ke rumah tetangganya yang setiap hari mengganggunya tersebut. Baut kira-kira berani ke? Buruk mau awan-awan menuju. Digedornya rumah tetangga tadi, sama ton, tiang Muhammad nih. Mendengar suara baginda Nabi Muhammad dari luar, bergigit bergedang satu dalam. Adijak mate, ketani datang Muhammad dia. Yang balas dendam, haruan dia. Dan bani bukaan lawa. Balik baginda Nabi Muhammad gedor, sama ton, tiang Muhammad nih, buka kelawak. Tambah takutan, tambah tidak berani dia membuka pintu. Sampai ketiga kali, akhirnya pintu dibuka oleh saudaranya atau anaknya Niki. Akhirnya setelah pintu dibuka, nampak baginda Nabi di ujung pintu sedang membawa sesuatu. Berjalan baginda Nabi menuju orang tersebut yang sedang tertidur. Tersenyum baginda Nabi menghampiri orang tersebut. Uya ngendengar Niki no apa? Apa jauh Muhammad tidak jadi sikat tentirangan. Masih dia seuzon kepada baginda Nabi Muhammad karena menurut dia setiap kita zolimi orang, kalau tahu dia lemah pasti orang itu akan balas dan dia pikir ajak Nabi Muhammad.
Ternyata baginda Nabi Muhammad membawa makanan yang istimewa. Letakkan makanan tersebut di pinggirnya, terdema kota kening apa sakit semeton. Lihat akhlak baginda Nabi Muhammad. Ini orang yang sering menzolimi baginda Nabi. Ternyata baginda Nabi datang menjadi orang pertama yang menjenguk orang yang jahat kepada baginda Nabi. Mungkin kira berembiangan dengan sabar ini. Berembiangan dengan sabar ini. Dan taunangan hatinya niki berkecamuk antara malu, lila, pokok menikah waneh dan taunangan. Akhir spontan mulutnya berkata, ya Rasulullah, aku ni dengan paling jahat nelik peligi. Abu Jahal, Abu Lahab, pemparan jahat, dan bani berhadapan langsung ke peligi. Lagu aku ni tetap bilang jelu, bilang waktu, berhadapan dan selalu mengganggumu. Ternyata makin demik sakit, ternyata peligi dengan pertama saat datang menjengukku. Ketahuilah ya Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan engkau ini betul-betul utusan Allah. Kenapa orang ini bisa masuk Islam? Kenapa orang bisa masuk Islam? Karena akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat, kalau akhlak baginda Nabi Muhammad ini kita bisa praktekkan dalam kehidupan sehari-hari, maka niscaya hidup kita ini akan menjadi kehidupan yang indah, kehidupan yang tentram, kehidupan yang bahagia. Dekuah susah, dekuah resah, denarak kajet, musuhan. Bau kira-kira orang ini? Aja. Bisa larak dengan rausan tu daya tahu gobok daya. Macam dia. Ada masih cerita, ternyata jari fitnah. Apa jago dan terausan mau jari fitnah? Akhir tersebar ke seluruh penjuru juring bisa. Wayat kembali dengan ini. Arwah Tanjung Renteng belian agur teluki. Imam Hasan Al-Basri dulu pernah didatangi muridnya. Ya Imam, elek pakan baru mendengar harak sopok dengar. Yang kenceritaan tentang peluru sak langit-langit. Dekuah dengar cerita ni, aku yakin cerita itu adalah fitnah ni sih. Betau tu pakan entah menurut lalu boyak di sini Imam. Akhir berangkat Imam Hasan berparah lubar ngonjang. Sesampai di pasar, beliau tidak langsung mendatangi orang yang sedang memfitnahnya, melainkan beliau belok kanan dulu ke penjual buah, lalu beliau anggur telur kilo. Setelah beli makanan, minuman, buah-buahan yang dibelinya tersebut, dibawa sesuatu kresek ke orang yang sedang memfitnahnya. Sama tuan, dia kebeb hadiah. Tenjo dengan sak fitnah, yuk. Hadiah apa Imam? Akan dia kebeb hadiah, rasa wujud terima kasihku. Angkat terima kasih waktu kebek maka angkat ini bentuk terima kasihku karena pahalamu telah kau berikan kepadaku dan dosaku telah kau ambil. Nabi kena ni kan dengan sak zalim dengan sak fitnah yang bertukahan lemak pahala bikin do. Angkat hati ada narak dengan rausan dengan fitnah lek tobat timuk laut daya anuan terbelian anggur dulu kira bau kira-kira ni kan. Aneh. Borok mau awan-awan baginda Nabi Muhammad. Nah, niki akhlak baginda Nabi Muhammad yang paling utama, yang paling diajungi jempol. Beliau niki tidak pernah dendam, tidak pernah balas dan balas dendam. Kalaupun balas dendam, beliau membalasnya dengan kebaikan. Dan balas dendam dengan keburukan. Lihat akhlak baginda Nabi Muhammad. Akhlak dari mulia dari beliau sallallahu alaihi wasallam juga. Beliau niki paling pandai menjaga perasaan orang lah. Dan pesalah angan dengar. Dan pesakit angan dengar. Arak sobok cerita lain dengan petani anggur. Enggak niat petani anggur ni pokok dinarak dengan bau rasa anggur pertama kali kecuali baginda Nabi ya rasaan berjulu. Pokok buat pertama anggur ni dakat naku, dakat keluarga dinarak dengan anggur rasa. Pokok di bawah wayan, masak, panen. Ya langsung ngatung anjur baginda Nabi, adik beliau ya rasaan berjulu. Waktu yang ditunggu tiba, anggurnya sudah panen, sudah ranum, dipetiknya, kemudian dibawanya kepada baginda Nabi Muhammad. Sampai di masjid,
Dilihat baginda Nabi Muhammad sedang duduk dengan para sahabat. Akhirnya ya Rasulullah, niki buat anggur pertama ya Rasulullah. Dinarak dengan kanggo rasaan berjulu dakaan keluarga dakaan tiang harus pelungguh keluarga rasaan berjulu ya Rasulullah. Akhirnya baginda Nabi, tahan, sini. Diambil anggur tersebut satu oleh baginda Nabi, terasaan. Ekspresi wajah baginda Nabi menunjukkan ekspresi wajah yang sangat menikmati anggur tersebut. Malik terjebak si baginda Nabi. Malik kedua sampai ketelu, wajah baginda Nabi senang sekali makan anggur niki. Lagu sahabat kemecek. Kemai angan dan arak bertanya baginda Nabi. Biasanya apapun makanan yang ada di hadapan baginda Nabi pastinya mau rasa nih si sahabat. Yang tebing susu segelas yang rasa si sahabat. Yang tebing kurma yang rasa si sahabat. Apapun makanan minuman di hadapan Rasulullah pastinya mau rasa nih si sahabat. Beda kancing kasus anggur niki. Sampai mones anggur niki sahabat ni narak mau kira-kira berbiangan dengan sak berbiang baru niki. Senang tapi melihat anggur yang dihadirkan kepada baginda Nabi sangat suka, sangat menikmati anggur pemberiannya. Akhirnya dia pulang dengan rasa gembira. Setelah dia pulang, akhirnya sahabatnya letuk, ya Rasulullah, kemai angen, marah dia narak penanja. Biasa narak baik, membagi rasa-rasa setolang, dua tolang, makin jadi narak. Ya Rasulullah ketiga. Akhirnya Rasulullah tersenyum dan beliau menjawab, "Tahu anggur sak baru no anu pedis." Anggur sak baru no anu pedis. Andai kayak perasa seke-seke, niscaya kalian tidak akan bisa menyembunyikan ekspresi wajah kepedisan kalian. Andai kayak rasa seke-seke, tim tahu yang dia ngejit lah ini. Dah kan arah berbalu tua ini dulu masih kejit. Saking pedisnya. Andai kayak merasa seke-seke dan wajah kalian tidak bisa menyembunyikan ekspresi wajah kepedisan tersebut dan dilihat langsung oleh yang punya. Akhir berembe angan dengan andai ternyata anggur yang kita hadirkan ke Rasulullah ternyata anu pedis, pasti akan melukai perasaan orang yang memberi. Lihat akhlak baginda Nabi. Bau ne barang nike. Arak dengan begawe sedin balik. Selesai begawe, selesai berwas tatungan nangke. Masih harap dengar le julu, maka nangku sak julu duwi anu ni. Masih harap dengar le julu masih tahun kena. Bangsu ni dedek beatung aku. Lihat akhlak baginda Nabi. Beliau rela memakan semua anggur yang pedis itu hanya untuk menjaga perasaan orang yang memberinya. Kira-kira bau deh barang niki. Bau deh. Acuh. Tapi akhlak baginda Nabi tidak, kehidupan baginda Nabi niki tidak serta-merta hanya lurus. Harak wayan bejorak. Baginda Nabi bercanda, iya bercanda. Arak cara bercanda baginda Nabi. Tidak semuanya baginda Nabi harus serius, lurus saja, tidak. Arak wayan bercanda bejorak baginda Nabi Muhammad. Beliau juga kadang kalau bertemu anak kecil yang sedang bermain, langsung kekes napiaran. Bertekang untuk ikut bermain dengan mereka. Ketika bercanda, beliau bercanda. Pernah ada beliau sedang jalan di suatu jalan bertemu dengan papuk-papuk tua. Barak biasa barantan jamaah niki. Ada lewat tuan guru, selalu papuk-papuk Assalamualaikum tuan guru. Barak niki melihat baginda Nabi lewat, papuk-papuk langsung berjulu, jarak berjulu baginda Nabi. Ya Rasulullah, tipak najum diri papuk niki. Alhamdulillah, gawe apa sak memerintah, dek gawe nani apa sak melarang. Kira-kira bau tamu surga. Ni papuk niki ajum diri. Apa kata baginda Nabi? Dinarak papuk-papuk ini surga. Langsung kepetik papuk niki. Menangis begodol niki. Kan lelah kan gawe ternyata dek katamu surga. Akhir baginda Nabi tersenyum. Tersenyum melihat tingkah papuk niki. Akhirnya setelah papuk niki berhenti dari menangisnya, melihat baginda Nabi tersenyum, ya Rasulullah, kenapa engkau tersenyum? Senyum kelalik, deman mengat kedek sama surga. Akhirnya Rasulullah mengatakan,
Denarak papuk-papuk elek surga. Lagu setiap papuk-papuk elek dunia, tamu surga berubah menjadi dedara. Langsung cemoh cigah papuk-papuk. Berbayangan diri berbiru jadi dedara lemak. Jadi penduduk surga lemak, denarak nakuk papuk. Kelapuk nak pelingih makin le dunia 70 baluk puluh tahun umur mengkerut sun wajah datang elek niki barat dengan dedara kada skincare glowing kedua niki dem tahun diri dengan kamu kesana yo maka kebajang kedua niki itulah penampakan penduduk surga anu enges anu ganteng-ganteng lewat penduduk surga caret makin berben tacak bau dari penduduk surga yang berlomba-lomba merubah diri menjadi orang yang berakhlak seperti baginda Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Dan akhlak baginda Nabi saja yang jadi tauladan kita, yang menjadi panutan kita. Apalagi dakatnya berjorak doang baginda Nabi masih yes kena cara beda dengan yang belum usami berjorak. Kadang kelewatan cara berjorak. Baginda Nabi walaupun berjorak anu tetap. Pernah suatu saat juga istri sahabat datang kepada baginda Nabi. Si cemoh lalu mereka ke baginda Nabi, ya Rasulullah, tiang Fulanah binti Fulan, istrinya sahabatmu yang ikut perang bersamamu saat itu Fulan bin Fulan. Si lalu sahabat niki kadang baginda Nabi butuh beberapa detik untuk memikirkan sambil kena dah. Saking banyaknya sahabat beliau. Hah? Oh, sida semama sak minum perang lain tu? Oh, ya Rasulullah. Yang di matanya itu ada putih-putihnya itu, tinjau sendiri. Yang di matanya ada putih-putihnya, pun langsung nyuar oleh jeng balik, yang keduduk semamun langsung duduk langsung bekek mata semamun. Alhamdulillah, tentu narak putih-putih itu. Padahal semua mata juga ada putih-putih. Lagu sindik taunangan berdait kerja baginda Nabi, akhirnya udah tekan si baginda Nabi. Oh, si dia saking luwek sahabat, dan tahu lebih hak pasti si baginda Nabi. Akhirnya baginda Nabi mengatakan, oh si dia senina sahabat Fulan bin Fulan searak putih ini mata tu. Oh, pun langsung jawar datang balik. Lihat akhlak baginda Nabi Muhammad. Baginda Nabi Muhammad kancil dengan sak beri doang masih tahun balas dengan kebaikan. Setelah meninggalnya baginda Nabi dilanjutkan kekhalifahan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Di pemerintahan di tahun pertama Sayyidina Abu Bakar di bulan-bulan pertama tugas beliau yang beliau emban itu dari diri beliau mengatakan pokok Nabi tradisi tetap menjawab si baginda Nabi yang kelanjutan. Misal baginda Nabi tetap lalu atungan beras jeung balik niki akan tungan. Nah baginda Nabi akan berangkat ke sini, aku lakukan. Apapun yang pernah dilakukan baginda Nabi, aku yang akan melanjutkan. Akhirnya setelah dilanjutkan semua yang ditinggalkan oleh baginda Nabi, mikir Sayyidina Abu Bakar, apa kira-kira dikman gawe? Mikir Sayyidina Abu Bakar. Oh, ingat biasa baginda Nabi bilang ke lemak, den tahu dek jukno julun pekan nelek pinggiran kota Madinah. Arak papuk-papuk ye buta. Papuk-papuk ye buta niki enggak puruk baginda Nabi Muhammad ke lemak lalu suapi papuk-papuk sak buta niki. Akhirnya datang Sayyidina Abu Bakar. Ternyata papuk sak buta niki dia dengan Islam. Termasuk orang kafir, orang yang membenci baginda Nabi. Lalu lihat baginda Nabi yang selalu menyuapinya setiap hari. Setelah meninggal baginda Nabi dilanjutkan oleh Sayyidina Abu Bakar. Datang Sayyidina Abu Bakar, oh dia papuk. Akhir pun, niki tersuapan. Si Sayyidina Abu Bakar langsung lepak. Saya sidir di dekat. Jangan sidir ni Muhammad. Muhammad sidir ni. Dek, ya kembik jangan dia. Muhammad nu jahat. Muhammad nu penyihir. Pokok bisin terpatah baginda Nabi. Ya kembik memang. Aku sak suapak bilang jelono ni Abu Bakar. Dek, dengan sak suapak bilang jelono anu lemah lembut. Suaranya lemah lembut, caranya berbicara denganku lemah lembut. Ketika dia menyuapiku mentahun dan dinarak gigi berpelapek makanan iki ampun suapak si tahun. Muside mentahun makanan daging masih mempewok doang. Akhirnya baru terbongkar
Nggih, baginda Nabi yang menyuapinya dengan akhlak seperti itu, dikala baginda Nabi menyuapinya, ini nenek buta nggak puru sempatak baginda Nabi. Ini baginda Nabi yang kesuapan niki. Kesuapan niki, iya udah paku niki. Kah sadu Muhammad tahu baca nggak? Padahal yang menyuapinya adalah baginda Nabi. Baginda Nabi, wanen tiang lu barang niki kira-kira cebek di papu buta niki. Watak pewok solah-solah, watak tenak rausan, ternyata dia membenci orang yang menyuapinya. Tapi lihat akhlak baginda Nabi Muhammad. Terus beliau dikit tersenyum menyuapinya. Berempitan rausan sih dengan saingin suapan. Baginda Nabi juga tersenyum tepewok malik. Tepewok sampai meninggal baginda Nabi dilanjutkan oleh Sayyidina Abu Bakar. Punya pun jujur Sayyidina Abu Bakar. Tahun pun sak bilang jelo pewo dengan akhlak luar biasa niki, itulah Muhammad. Aku nih sahabat Muhammad sekarang sudah meninggal, aku lanjutkan tradisi Muhammad niki. Menangis papu niki terus. Nangis merasa bersalah ternyata dengan sak solah saleh sak suapak bilang jelo niki, ternyata orang yang saya marah, orang yang saya caci maki setiap hari. Boleh niki tentang Islam di hadapan Sayyidina Abu Bakar. Lihat, karena akhlak baginda Nabi, orang niki bisa masuk Islam. Dengan akhlak baginda Nabi, semuanya menjadi tentram, menjadi damai. Niki awan-awan terbaik dari baginda Nabi. Kira-kira sampai niki baut de amalan. Baut de amalan. Aja. Alhamdulillah. Dah kan sekedik lagu tetap niatan adik sak bau amalan baik, akhlak baginda Nabi niki adik bau dari rumah tangga yang harmonis, rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Dalam kita bermasyarakat juga hidup kita tentram, damai, sentosa, tidak ada musuh, tidak ada masalah. Adik narak dengan rausan DDN dan adik bisa sampai kau bibir berudi DDN dah perlu sekali dua lalu beli anggur kilo. Enggak boleh duduk. Nah, maksudnya apa? Balas keburukan mereka dengan kebaikan. Pastinya lila dan mungkin ya lila kaya ternyata dengan sak niki hendak kewak, ternyata dia datang jauh hadiah. Oh, ternyata dia letih beratur. Dan dikilah akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mupirat ya mulut terus. Pirat ya mulut. Anggi lemak bermulut niki niki pesan sak paling niki sak wajib ya amalan. Tapi niki ketika kita menaik lemak niki, menaik masjid santren nggih, karena yang hadir niki bukan undangan dari takmir masjid, bukan undangan dari PHBI, melainkan undangan langsung dari baginda. Tidak mungkin ada orang hadir ke majlis maulid kalau bukan baginda Nabi yang menginginkan mereka hadir di tempat tersebut. Jadi hidangannya pun harus istimewa. Berbeda dengan istimewa, memang wah tertulis saat isi tamir masjid pokok nasi serangsang. Terus arak empaan, arak manok, narak telok, narak gerupuk, narak buah, narak Dek berarti kayak kira-kira cara. Anggih wakarwan lagu yang perlu kita bedakan adalah kualitasnya. Anda tersuruh nasi serangsang, tetap nasi serangsang, tapi berasnya beras premium. Dek anu raskin, beras miskin haji 3.000 sekilo no kado. Ini teman yang bersuah, Tuan Guru kasih beras premium. Ketika hidangkan ikan, belikan ikan yang bagus, sak sekilo taik seke atau dua, niki sak sekilo taik pitu baik. Tolong doang bermata goreng kerjaan. Hadirkan sesuatu yang istimewa. Hadirkan daging gunin. Daging kelas pitu tetelan doang berpetaek. Daging kelas 1, bebalung kelas 1. Ane tak satu Tuan Guru si bebalung, laun demen wahwaya selesai doa niki ampun petaek niki wah terkumpulan jam pitu hingga Johor terkelur. Makan bersebur lembu doang. Berembit, tapi ini rasa bebalung niki makan astaga lembu doang ni. Berjak memang niat hidangan jangan berlebu barehat pertayak David Wayan satu. Jadi ketika masih hangat dinarak lembu, kadang tertutup jangan isi lembu doang di atas. Hadirkan sesuatu yang
istimewa. Ada tulisannya ayam, biasa kadu mana potong, makinnya ayam kampung. Ada tulisannya buah, dedek kadu pudi sabetat lawas nih ke. Dek man datang balik terjauh motor-motor lalu mulut datang balik wah lawas. Pudi apa nih? Belikan buah yang segar-segar. Sak dek gampang anu niki, sak istimewa, belian kelengkek. Belian mina piara. Sak kokoh sak kuat. Tentu bukelindi taeng terus. Hadirkan sesuatu yang istimewa untuk baginda Nabi, bukan request dari para tamu, bukan. Ini acara istimewanya baginda Nabi. Menbijajarin ulang tahun jala banian bikepeng lalu undang batur-batur rayaan ulang tahun bidadari. Ini ulang tahunnya baginda Nabi Muhammad, harus kita istimewakan lebih dari yang lain. Tertulisan ini ke jaja endah telu mika ni. Pukis saja 5,000 tu telu benaduan. Brownies belian niki karena yang hadir ini tamunya baginda Nabi. Misalnya dia bupati ya undang pendopo makin kira-kira sembel bupati ya satu Serebok doang. Oh, ini undangan bupati pasti mai kandok betul nih. Itu juga yang diharapkan oleh para hadirin. Ini undangan baginda Nabi, pastinya hidangannya harus istimewa. Ini undangan baginda Nabi, dia tebal dia kandok Serebok. Hidangkan makanan istimewa. Minumannya dedek kadu aqua gelas, aqua botol, ada sak bau begaan. Jadi aqua botol berberebin tak kemelet los. Ada aqua gelas kemelet. Sedotan kodek. Nek man datang diki waruan keseku. Jadi hadirkan ketika kita nanti hadir maulid, niatkan ini untuk baginda Nabi. Harus istimewakan. Dedek ajak-ajak untuk maulid. Dedek ajak-ajak, enggak, nekah mampu. Bekah mampu, iya tentang. Mampunya seperti ini, silahkan. Tapi harus istimewa. Yang dicari niki istimewanya, cara kita mengistimewakan orang yang istimewa. Man azzama maulidi, kata baginda Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Saya seagungan, saya seistimewaan, cara saat merayakan hari kelahiranku, nanti aku yang akan berikannya syafaat di hari kiamat. Paman anfaqa dirhaman niki malik bahasa baginda Nabi, saya sedekah sekedik dari hartanya, sedirham doang elek hartanya niki faka'annama anfaqa jabalan min dhahabi. Sama seperti dia menyedekahkan satu gunung emas di jalan Allah. Serupiah, 2 rupiah sama sedekahan, sama infakan, sama pelanjaan dari perayaan Maulid Nabi niki pada kena dengan berinfak satu gunung emas di jalan Allah. Berlebih keberat anak gunung emas ini. Segram doang saya tak nyumbang, makin kira-kira bau jadi sedulang. Pira segram makin tu? 900. Ande siwa 100 niki napi yang jadi kanduk niki. Ande nak jadi pesaji bau jadi sedulang. Siwa 100. Oh lebih lalu niki segram. Bagaimana kalau satu gunung emas di jalan Allah kita sedekahkan? Makanya kita harus istimewakan hari yang istimewa untuk orang yang istimewa. Dedek pelit-pelit. Keluarkan saja. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, wa man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya seagungan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakhruj minad dunya illa bil iman. Dia tidak akan meninggal kecuali di hatinya masih terpatri keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf di Gresik ini pernah bermimpi bertemu dengan baginda Nabi. Di dalam mimpinya tersebut melihat baginda Nabi cemberut pucat. Biasa baginda Nabi kalau bertemu niki wajahnya ceria, gembira, tampan. Tapi waktu itu baginda Nabi niki pucat, wajahnya seperti ketakutan. Habib Abu Bakar bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa wajahmu seperti itu ya Rasulullah?" Kemudian baginda Nabi menceritakan, "Hari ini ada 1.500 umatku meninggal dunia. Ada 1.500 umatku meninggal dunia, tapi hanya 2 yang imannya masih ada di dalam hati." Jadi 1.498 orang niki tidak ada iman di dalam hatinya ketika dia meninggal. Maka hati-hati. Lemak sakratul maut niki tahu
tetu-tetu ya penggita tu napi sak gawe telek dunia. Makanya niki wah jadi modal niki kecintaan kita kepada baginda cukup wah jadi modal niki insya Allah elek sakratul maut doang wah tertulung si baginda Nabi wah niki modal. Nabi ya modal malik. Seperti yang dikatakan dalam sebuah cerita baginda Nabi di tengah-tengah khutbahnya. Dengan khutbah baginda Nabi niki musululung arak dengan badui jegol. Wikan para badui bu. Badui niki dengan Arab tuh gunung bereng. Lagu biasa akhlak mereka niki agak jegol. Iya pokoknya aneh doang pegawaian dengan badui niki. Di tengah-tengah baginda Nabi sedang khutbah, akhirnya dia potong, dia teriak, "Ya Rasulullah, mata sa'ah." Rasulullah, pira aja tentu kiamat ini. Kira-kira anda narak dengan khutbah niki masjid Juring, nganjeng serulung di tengah khutbah, tuan guru, pira aja kiamat ini. Kira-kira anda kembik dengan niki. Taring atas sekok tergiling tumuri terus. Tapi lihat ketika di zaman Rasulullah ini badui berdiri, Rasulullah, mata sa'ah. Piranya kiamat ya Rasulullah. Sahabat wah geram wah. Badui tidak pindah masalah boy jangan. Tapi Rasulullah tidak menanggapinya serius. Kemudian Rasulullah menjawab, "Mada ada talah." Dia berwah kiamat, apa ya persiapan? Apa ya persiapan? Cukup bekal sambut kiamat. Itu kan si baginda Nabi. Akhirnya kata orang tersebut, enggak bekal kan Rasulullah, mencintaimu saja. Pokok angan kali siden anu belik ya Rasulullah, siden doang tu angan ke Rasulullah. Kemudian apa kata Rasulullah? Anta ma'aman ahbabta. Lemak elik surga di hari kiamat sampai di surga nanti, kamu akan berkumpul dengan siapa yang kamu cintai. Kalau kita sudah cinta dengan baginda Nabi, dia mungkin ya terpisah. Elik makin elik cinta, kita istimewakan baginda Nabi, kita istimewakan hari kelahiran baginda Nabi, maka pasti dia akan pisah kaca baginda Nabi. Elik sakratul maut niki elik tebimbing sampai di surga si baginda Nabi Muhammad. Kehidupan kita di dunia akan tentram bahagia karena kita mengistimewakan orang yang istimewa. Jelas kira-kira nih? Jelas kira-kira? Alhamdulillahirabbil alamin. Dan terasa waktu sejam ternyata ini hanya niki yang mungkin bisa saya sampaikan. Dedek lupa pesan tiang ada dua baru niki. Tapi pertama akhlak baginda Nabi jadikan pedoman dalam kehidupan sehari-hari. Sak kedua elek bulan Maulud niki dedek sampai bulan Maulud aja-aja. Harus istimewakan dengan sungguh harus istimewa berbeda sak istimewa. Anggap yang hadir niki atas si bupati, atas si tuan guru, atas segala-galanya. Jadi yang hidangan yang kita hidang niki harus hidangan yang istimewa. Ini mungkin hanya niki yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya yang mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibi salam alaika. Salawatullah alaika. Alhamdulillah. Nama paling doang kata hijau ini. Mudah-mudahan balung sit kemudian nabiara mikir. Sojok mikir. Sate manuk. Sate daging. InsyaAllah gini bang minggu kali sekali tahu. Ya jadi
tanggal minggu terakhir di Rabiul Awal. Memiliki ibu nggih yang informasikan alhamdulillah dari pengurus yayasan nggih boleh dari kita dari ibu-ibu nggih dari kita. Ini kan paling dulu madrasah MI Nurul Hidayah yo. Banding dengan jalan yang kedua paling kuat jadi. Lalu sampai makin Iman Badawi Senawiyah. Iman Badawi Senawiyah. Nah ya no, alhamdulillah bayi ini, bijak ini sudah diniki makin siap untuk mengendal ini ya. Bangun Senawiyah dulu. Terus yang arahkan untuk bangun majelis ni ke daya. Lalu siapa jadi makin majelis ni ke? Siapa jadi? Lalu mikir-mikir yang diskusi lah. Bermeru jadi bermajelis lejon pas. Sama ni tak? Dia. Nama wedan ni ke, dia nak makin yang informasikan yang pergilir lah. Ya, kamis niki tahu, kamis muri niki tahu apa. Niki le, gedeng dijen, ya. Bergantian. Terus kamis berikutnya ya mungkin niki, kamis berikutnya balik kita niki besar keti. Ya, alamat masing-masing kau ingat dua. Ya. Lamun masing-masing lain terus sekek gogok ini memang ke tak jadi kami sebelum ke tahu ada ini ke daya wikan tahu ni ibu daya masjid bukan daya masjid jadi ya jamaah gelondong ni jamaah gelondong bukan lewat masjid ni kita dia wah daya sedang almarhum daya si gadeng almarhum Tuan Guru Haji Mufti Ali gitu. Nah ini kita memang di sekitar negara lorong, gitu. Nah ini yang awal ini si majelis taklim mudah-mudahan untuk yang berusaha ini kita yang selaku ini pengurus yayasan ini tidak bangun sanawiyah. Oh berat kalau sanawiyah ini dia boleh gaji kita ini. Modal tengkul doang gitu. Lalu modal tiang niki edah sak tiang harapkan doa tiang belum sah dan ini. Mungkin ada yang mau disampaikan oleh teman. Siap dari bingung ya. Kamis muri enak marah di kita libur ngaji bahasa Arab Kamis muri sa baterai gelondo nah saya datang ke Golja kali kalau telah diceritain saya bawa aja merapat di Pak cuma baterai saya ini gabung keluar mereka jalan lambat itu mah paham saya sekolah arah suara speaker lemak nah suara speaker ini ya setuju nih dari selang-seling. Insyaallah paham darat saat kebingungan ini ibu. Ani ki kepala ni hadir di oposo aku je pol boleh aja hadir. Ani ki boleh. Nah. Boleh ada. Insyaallah. Nah lemak selesai mulai coba ada kerami ya. Selesai mulai. Hah? Oh iya, kami jalan minggu tak? Oh masih. Bisa kajian dong ya, bisa kajian. Sekedar Miki yang sampaikan. Ini perlu jamaah lupa kalau ya. Ya berundang dengan Niki modelnya. Kira-kira waktu undang Niki wajib seperti datang. Lagi bisa berkesempatan hadir.
yang berkesempatan hadir, yang ada keluangan waktu, yang undang seluruh jamaah hadirin maupun hadirat. Insya Allah jelo ahad niki ada pengajian umum niki majelis taklim Kampung Batea. Niki Kampung Batea akan diisi oleh Ustazah Khadijah Peggy Melati Sukma. Wika nama Peggy Melati Sukma. Sampai film gerhana lah artis niki lagu alhamdulillah setelah beberapa tahun terakhir beliau sudah menutup aurat, kemudian beliau belajar agama, sekarang menjadi aktivis Islam, menjadi penulis, terus ikut berdakwah di jalan Allah. Besok tahun doang kan tahun raw. Wah bahasa aneh-aneh. Intinya mengajak dan memotivasi kita untuk melakukan kebaikan. Mereka tahu mau aja bersampean. Kebetulan beliau akan hadir di tempat kami hari Ahad ini. Hari Ahad lah, makin jelo nabi Jumat, Sabtu, Ahad. Karing telu jelo niki Kampung Batea. Niki tau sembahyang asa. Niki tau sembahyang asa menbau datang jam 3. Karena pesawat beliau jam 5:30. Selesai ngaji di Batea langsung ke bandara. Dari nenten narak biasa narak pra acara baca sholawat dan sebagainya. Di Kimeno selesai sembahyang langsung mulai. Jadi mohon menunggu kami khususnya jamaah muslimat di untuk sama-sama hadir di acara tersebut. Bau kira-kira ini. Akap share boleh. Nah, sila ya dengan mau berita barang ini mau dedek dari diri mesak. Harus saling barak, saling tenak, saling pesek, saling adu, ada cak barang-barang mau tamu sur. Ini ada cak giring.